Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan yang mendengar dapat vitamin. Amin. Ini lagunya kagak enak. Ini musiknya kagak enak. Tampang yang nyanyi kagak enak. Suaranya hancur kagak enak. Ini lagunya kagak enak. Ini musiknya kagak enak. Tampang yang nyanyi kagak enak. Suaranya hancur kagak enak. Yang main drum, yang main bass, apalagi yang mainin gitar, yang main, yang main bass, semuanya cuma bikin enak. Ini lagunya. Musiknya kagak enak. Tampang yang nyanyi kagak enak. Suaranya hancur kagak enak. Teng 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 makan genteng teng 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 ketiban genteng yang main drum kagak enak. Yang main bass kagak enak. Apalagi yang mainin gitar, yang main drum kagak enak. Penontonnya Ganteng-ganteng. Ayo lo. Isu ya. Ganteng-ganteng. Penontonnya Ganteng-ganteng banget. Itu dia. Lu ganteng kan di bawah lampu kayak ayam. Ayo. Si Aji ya. Ayam negeri. Ayo. Penontonnya Cantik-cantik. Ganteng banget. Ih, cantik. Cowok-cowoknya juga cantik ini. Ayo. Ini cowok-cowok yang pernah disakitin sama cowoknya gini nih. Ayo. Ya. Makanya kalau makan nasinya pakai bubur. Nyang. Lanjut. Penontonnya Paling ganteng. Tuh. Paling ganteng Pak Jarwo doang kayaknya. Semuanya di depan sini ganteng loh. Paling ganteng Pak Jarwo soalnya pakai kacamata nih. Masih buka. Gelap lagi. Oh iya. Semuanya cuma bikin yang main yang main apalagi yang mainin gitar, yang main yang main semuanya cuma bikin semuanya cuma bikin. Oke, boleh minta tepuk tangan semuanya di sini. Yang duduk di depan, Enak-enak, yang duduk di tengah, kagak enak. Yang duduk di belakang. Apa lagi? Oke, kayak semua semua dari sini. Terima kasih teman-teman ya.